Akhtar Killa Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ar MCN dunuwattu hóbor ókkol faiba, ziyanot mazé niki ar hóborot golile uggúa, iyór mazé uggúa I button faiba ónora, I button ibár mazé uggúa touch gorile I buttonor mazé uggúa yes. Mobile fatari óile iyór mazé yes no neelibo, mobile zodi lamba óile hemmikka yes edde no aibo. Zattu ziba mone hoó iba mariba hámaka. Aziyar bana aijjar ki ebaror hóbor óiye de, bekkín Bormar bútore maramari soledde, inor babote hotá solibo, ar ziba Thailandor boiçók, ibar babote kissú hotá asé. Foila cúrut Thailandor boiçók, ASEANor mazé 450 miliyon manúic asé, manúic in 300 miliyon musolman toó hoçé. Fattar Killat maramari óiye, tóile Mamrar mazé maramari óiye, Aikkafot mazé mari jaáñs báñgi diyé. Arkanor mazé nouwan zagar mazé network nai, híyanolla. Mok parliamentor mazé mitinot boicce, zoruri mitin. 26 tarikká juab dibo. Iín óilde headline. Tóile yar bade zaiyóre ehón curuwator mazé ASEANor mazé mitin goijjé, mitin 2 din fán mitin soliyóre bout hotábattára, tarár karwai, tarár handogiri, Yurop Amerikar thelathéli, Caina loiyóre iín tin loi bout bizinisor thelathéli, iín bade Rohingyar bela zettót aiccé, Malaysiar ziba main pointor manúic asé, beca beci de asé, ki nam hoó, beci high degree loi hotá hoiyé safor uore, lekin Bormaye hín fúinto no saá, añára hínor bar kúle en hoddúa. Añára hín, mane, tui hoiyós, hoiyós hálas e hotá are, añára hínor bar kúle fúinto no saá. Lekin ekkán báfa foredde ki en hoilé, ASEANor mazé 450 miliyon manúic asé de, ere 300 miliyon manúic musolman. Yar bade no, korib 330 miliyon lota musolman. 330 miliyon lota musolman. Toó foijjonto musolman hoçá. Musolman hoçá. Einkiya mamala ki? Yiánore gom gorí báfo, musolman bec ói toó hoçé, tóile buzá zadde ki age musolman hom accíl, toó zitito. Ya musolman bec ór, toó hoçé, yiánor motolob añára Allare razi gorí no farir, añára de asé Islamor dormottí zetót dure zargói de, hétolla Allah añárattú dure zargói de. Rizik te dibo, hoyat moot rizik bála zore dibo, lekin uin no dibo ziín tuñí magor. Dinottú zor gorí dóile. Zeddúr maiyóre faiba, héddur théli no de. Allar nezam. Yar bade zaiyóre dóro beci zuror sáñte hotá hoiyé, hoi bade no, ar bad baki muúmikká zaiyóre ki gorá foribó hoódde, cis yiánore tara age loi zaibolla kucíc gorér, lekin kucícor mazé Bangladecór mazé aiyóre cis yiánore beci feñs háiye, yar bade ki gorá foribó hoódde yiánore age loi zaibó tara. Bútore bout hotá. Fattar Killar mazé AA loiyóre, Mog militeri loiyóre de asé, Mog bagi loi maramari óiye, yiánot mazé 20 zon militeri moijjé en hoór. Er bagi ókkolor hañsúka hoódde, íta hoódde 20 zon militeri moijjé, 20 zon militeri zodi moriléyo, uitará hóbor no hoó, hontará hóbor no hoó de, uitará hóbor no hoó. Giyai. Borma hókumote hóbor no hoó. Yiánor babote zettót mazé Bomu zomin thúñottí zettót hóbor saiyé, hoódde maramari óiye de yián ói, lekin manúic, giyattú de asé manúic no more, militeri no more, militeri moijjé de yián añára information aijjó no fai. Manúic no more, lekin de asé, kainsuka hoódde, íta hoódde, 20 zon foijjonto manúic moijjé en hoór. Militeri ki hoito ki hoór, hoódde no, taráttu tin sair zon moijjé. Añáráttu yián hóbor asé, lekin militeri moijjé de yián hóbor nai en hoór. Ítarattu lukitas asé. Íte uitare maijjé buli hoó, no more manúic, íte ítare maijjé buli hoó, no more manúic naki moriyóre no hoó de yián tarár bútore asé. Uite 20 zon moijjé en hoór, hóbor hoóat. Kissú barai surai ore hoiléyo, lekin kiyá héçe 100 foijjonto tará hámla goijjé de héçe, 100 foijjonto manúic de asé militeri aiccíl en hoór, toi tará aiccanot mazé hámla goijjé de, tala bec mari faijjé en hoór, tarár hísabot. Tóile Mamra mazé yó dase bicí Cui Ceng Rua hoódde yíanottí 6 kilomithar, yíanor mazé. Mamra Munittí 6 kilomithar dure goto dase hoddin age yó. Hoddin age yó yíanor mazé, dóro na, 10-15 din age yó yíanor mazé maramari ókkol becá bicí soillé de asé, ítarar, Bormis telibicónor hóbor ziyán asé, yían becá bicí soillé de asé, au zodi solilé yó, mani moijjé no mor hoódde yían, ta ítara moille uitara hoó, ítara moille ítara hoó, lekin añárar hók hotá no hoó duniyawalare. Bormar nezamor mazé manúic no more, ítara luki tas loiyóre háñçe de, ar ítarattú kissú ya Mogó loiyóre háñçer. Yar baade zaiyóre héçe Bormaye hoódde ki maramari híbar mazé Mamra Munittí 6 kilomithar anik dure, e zaga yíanor mazé maramari óiye, yíanor mazé age yó óil, héçe dase uggúa bonduke tonduke mora manúic faiyé, ítara militari ókkole hotá yían hoór. Aró ki hoódde zaga yíanor mazé helikaptar loiyóre, giyanoni dase pelin loiyóre maijjé en hoór. Helikaptar loi pelin loiyóre urai uraiyóre maijjé en hoór, maribar akkuáñre asé en hoór. Maribálla bóliyóre akkuáñre asé, hone hoódde giyaye, sorkar fatiye, ar militari fatiye, duni fati, guñça decór ziyán mein pointor zaga asé, híyanottú ejazot diyé. Zodi zorurot foille helikaptar yus goríbo, zorurot foille failet yus goríbo, pelin yus goríbo, toó maribó, ítaralla akkuáñre asé en hoódde. Yían dase giyar mazé Arkanor Mog palimenor mazé hotá, ítara helikaptar loi kene añárar foincá inore engori marer, sugor uore sai saiyóre en hoór. Kissú hotábattára tulíle yó, lekin ítara fúçaiyóre hoói no farer, hoóiye, tura mura hoóiye de yían oçé zottór mazé hóbor giyé, tará juab di félaiye de ki hoódde añáráttu U Zaw Htwe naingendor thaim Pongke Yungottú yó de asé, U Zaw Htwe hoódde ítaró ezazot asé, militarir torfóttu ezazot asé, añáráttu pelin loi helikaptar loi tuáñrare ethék gorí fariyum. Dhoóñr atiya, cóñço atiya mariyum. Ezazot asé añáráttu maribar en hoódde. Tóile yar baade zaiyóre Arkanor mazé nouwan zagat mazé de asé network nai. Nouwan zagat, nouwan zagat mazé network nai. Hoçé Punai Juangor mazé, Coktor mazé. Ítara bout hoiyé nouwan zagat, Palowar mazé, Mamra Fattirkillar mazé. Ítara network nai en hoddúa. Network hotár gua asé de, asé de, hén óibo internet use goríbolla, tarár Mogor babote, Bormar militarir babote zará zará leká teká goré, saá ta leké teké hítararé network taráttu loi félaiye de héndilla yó óit fare. Toi de asé korib nouwan. Nouwan mronir mazé de asé network, de asé internetor network ziín asé, híin kompani ókkolore hoóiyoré zaga híinoré de asé stop diya báiye en hoó. Zaga híinoré tíya gorá báiye en hoó. Toi zará niki palimenot mazé ham gorér, hítara emarjensi mitin boiccé, emarjensi mitin boiccé de Mamra Munir Kuzili, zibá niki Ula Sui en hoór, Ula Sui hoódde, Ula Sui de asé hotá yían tuli dóijje, networkor babote network bon gorí raikké de yían añárar fuzi ain morer, tuáñra maror hotá yían añára hóbor battiri no fair. Ciciyanoré tulí dóijje, lekin de asé uitará hoódde ki ar Cokto Mrunir de asé zibá niki u Kuzili Mongla zo hoódde, Cokto Mrunir Kuzili Mongla zo hoódde, íte hoódde ki, 26 tarikká, 25 tarikká, honto hon hon Mrunir mazé network nai de híin de asé zoma goró, hoité de nouwan en hoór, 25 tarikká, honnán honnán Mrunir mazé de asé network nai de híin zoma goró en hoór. Toi 26 tarikká de asé añára inor ar tripru goríyore habos neelai dim. Mane hotá añára mitingottí hotá neelai dim, honnánot honnánot nai de yían. 25 tarikká dola goríbo, 26 tarikká tará de asé habos neelaibó. Honnánot honnánot mazé network no bone, network loi félaiye tará. Kompani ókkolore hoóiyoré network tíya gorai félaiye. Tóile aiyár baade hoódde jaáñs ekkán. Aikká fottí sóuwa manúic fulice de asé dhaki loigiyói. Yar age arekkán jaáñs maijjé de hétolla militari jaáñs 30 zonoré dóri nilgói. Hammúa ítararé sáit táit gorí kissúre eri diyé, kissúre raái diyé. Aró, yá yó ekkán fanir jaáñs militari ókkol háñça uñça goré de ekkán fanir jaáñsoré de asé, ola ókkolé mariyóre uottí bout kissú manúic duizon mazé ezzon duk faiyé moribó, yar zon moijjé héndilla. Tóile ítara fanir jaáñs zadde héçe, ítara ei parti ókkolé, ola ókkolé guli goríyore de asé, jaáñs yíanoré nuksan goijjé. Híinolla bóliyore sózon fuain dui tin zagattú Duizon duizon, tinzon tinzon gorí sózonore dóri loigiyói, hone maijjé hone dóijje hoódde cis yíanoré báfiyóre sózonore dóri loigiyói Aikkafottí. Tóile kiyal goró, emottá aiyó buzár hotá bout zoldi hoiyí, bout zoldi hoiyí de toratori ófan. Buzár hotát aiyó taráre keéngorí maredde, network loi félai. Íin tarár koum. Buddha fuñza ókkol beggín. Wiratur faáti ókkol, Buddhist fuñza ókkol. Tó Buddhist fuñza ókkolore de asé tarár koumoré network loi félai. Network loi félai, hóbor battiri no fán, ungíc no fán, hóbor óile bái ó fán, mora dahái no fare fán, héto dóilla toñcá goríyoré de asé, tarár koumoré tará marer. Lekin itará hoódde marer hoór, uitará no morer, uitará yó itaráre marer hoór, itará no morer, eçé bútore mazé bitbát asé, duniyairé kéla dahádde, lekin duniyai olaye yían héto bekuf no, tará hoódde iín dóribo. Hoódde iín dóribo, duniya olaye aró hána racen uddá bon gorí dibo bóliyoré taráre hóbor di feçaiyé dé, zodi Ruáingar harbar no goró dóile. Toi tará modotolla aró beci de asé, powerful ói giyói, tará modotolla aró beci kessú goríbolla kucíc goré, lekin tará modotolla gorédde héçe de asé, taráttu manúic 50,000 foijjonto refugee óiye en hoódde. Hon taráttu, ítarattú 50,000 foijjonto manúic de asé decór bútore refugee óiye, taráttu beci modot sodot ókkol zorurot lager, ítarar ze modotor honó hóbor nái, en hoódde. Toi behtor, incáallah, onora share goríba, like goríba, ar báiyore foóñsai diba. Yór mazé ziba online ot faiba de, date ó online ot faiba de. Zará online ottu saiba, ítara faiba de date. Aijja tarík hodún, atikka utikka faiba de eçé. Date ó online ot, tóile ziba yes no mariba, support goróiya ókkole yes, zará support no goríba tará no. Tóile buzá zaibo manúic hozon asé, inki beggúne maribo né? Zará zará mare eriya, online ot zará saá tará eriya. Toi buzá zaibo hodún óiye, hodúne support goré, hodúne no goré ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.